Es kuv cov me niam tsev nco qab ntsoov hlub koj tus kheej. Nej tsis tau ua ntsuag, nej tsis paub txoj kev mob. Hais txog txoj kev mob thaum koj tus txiv ua koj mob, mob tshaj thaum koj ua ntsuag. Tab sis thaum koj ua ntsuag koj tshaib plab, koj twb yuav tuag es koj twb tsis tuag. Es koj tus txiv tham hluas nkauj xwb, txhob tuag, yus hlub yus tus kheej. Nws yeej tsis khuv xim koj lawm, tab sis koj cov me nyuam khuv xim koj. Koj rov qab tig los khuv xim koj, txhob cia koj cov me nyuam ua ntsuag. Es yus pab yus tus kheej os mog kuv cov me niam tsev. Kuv qhia rau nej tias los ua ib lub neej 30 tawm lub xyoo yuav txog 40 lub xyoo, nws tsis txhais tau tias peb sib hlub puag thaum xyoo pib los txog ntua xyoo 40, nws tsis txhais tau li ntawd. Luag tej laus piv txoj lus hais tias ua cav lwj sib ib. Yeej ua cav lwj sib ib xwb, yeej muaj qhov phem qhov zoo sib txuam, tab sis ua cav lwj sib ib, koj ua kuv ib ntu, kuv ua koj ib ntu xwb es sib yoog sib yoog. Ces dhau lub xyoo ntawd ces lwm xyoo rov qab sib yoog sib yoog, dhau lub xyoo ntawd ces sib yoog sib yoog los tas li no lawm xwb os ib tsoom me niam tsev.